Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 28 tarík, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé bicí zoruri point, 2019 hoóde ibáre nuksan edde faida hone goijjé hoóde Arkanot mazé zaga yíanore gom gorí Arkan edde Borma. Ei Arkan Borma ei din yíanore nuksanot mazé bicí hon koume félaiyé, yían mizanot ana foribó. Ong San Suu Kyi komiti baindé Japane buddí diyé. Jenosaid goijjós buli hoiyóre. Baki inor hal halot añár baddada 14 guccí Mog no, añí Mogore gom no hoiyúm. Añár baddada 14 guccí zodi Mog óito, añí Mogore hóraf hoi no faijjum, en hoitam de. Zar baddada Mog, íte honódin hóraf hoi no faribo. Kiyá babore guccíre hóraf hoi fare ni? Hóore guccíre hóraf hoi no fare. Babore guccíre hóraf hoi no fare, hóore guccíre hóraf hoi no fare. Hétolla zaráttu héçe baza asé, Mogor sañto bái, zeçato bái, moto bái, zará óiyo, hítara koumottú alok ói zagói. Behétor faida óibo guñça koumottú. Yá noóile koume taráre alok gorí félo, noóile taráttu koumore alok gorí félo, honó ekkán illa goró. Kiyólla hítara Mogore hóraf hoi no faribo. Hórafore hóraf 100 bar hoi no farodde, íba ki gom manúic? Hórafore hóraf 100 bar zodi hoi no farodde óile, te honódin gom nái. Te nize hóraf. Añáráre zindigi bosór nuksan goijjé dé. Zindigi, añárár baddadar zindigi óite, añárár zindigi óite nuksan goijjé dé, e moiggaye. Hé Mog híine. Aijja híinore añí hóraf hoi no faijjum en hoilé, añár duara no. Añí híinore zodi añár, zodi honó ottú zodi añár kemota, zodi Allaye zodi añár kemota de, añáre pawar de, burtazar loiyóre kuri, Rohingyar zobin zen fúañ goijjé, añí odin cánti óiyum dé, Mogor zobin, Mogor bíça bari, Rohingyar gór zendilla fúañ goijjé, héndilla Mogor gór bíça bari, híin beggúnore zodi añí burtazal diyóre fúañ gorí faridde óile, añí hédin uottí mani lowa foribó. Uottí uggúa háwa diyóre gelgói diya. Jenosaid ziyán goijjé hoó duniyaiye yían tottí mani lowa foribó. Tóile yían mani loódde óile eba duniyaiye toré tíaito dede. Yían mani noloódde óile duniyaiye toré tíaito nodibó de sulat. Toré ki modot gorá foribó de yían hoó. Añára ki buijjí? Añár koume ki buijjé? Hóde Japane jenosaid goijjé de yíanor mazé duniyaiye saf dile taró ki modot gorá foribó hóde? Duniyai safor mazé de asé, duniyaire kontrol goríbolla, mane Rohingyare gosí loibolla, keén keén goríbolla, hóde toré ki modot gorá foribó, tiyaiye fucaiye, eilla. En no, duniyaiye zettór mazé bicí saf dibó, tui Rohingyare jenosaid goijjós en hoilé, ICJ ttú goijjós en hoilé mottor goijjós. Tóile goijjós en hoilé duniya agaguraye toré saf dibó de, ottót tui honó mikká zaibolla sára no táibo, solibolla honó sára no táibo, háibolla sára no táibo. Hé, en októt mazé tor sára besára ói zaiboi de, ottót hár keccúr modotor mazé tui añáttu fabi. Thiañ lager, fouc lager, bizinis lager, ke udár lager, zeto dóilla teknoloji yó lager, beggún añáttu fabi en hoi Japanoré de asé, Japane Bormare uldha hoitó giyé de. Duniyaiye hámaka jenosaid nogoillé yó goijjós, ICJ ye hoilé mottor duniyaiye goijjé de ói, itará tuarikor mazé failóka, historor mazé lekí felaibó jenosaid goijjé de yían. Hé sulat toré basito nodibó honó mikkátti. Hé sulat mazé añára tor fóti así modotolla, uzan zaibolla. Modot honnán, tui uzan zai faros fán, toré modot diyum de. Cúzanolla no. Rohingya aníbolla en hoódde yían no. Rohingya ainto no dedde Japane, edde Cinaiye na, Indiaye. Rohingya loi zaito no dedde. E tiní zone na. Tará loi zaito yó no der, tará untí abbar Bangladec sorkar loi ore mitin o gore, hon harbar soya. Intí mitin gorí, o Bormát zai, Bormár mazé abbar uggúa mitin gorí, hítara noloi zade héilla gorí ore program di, Bangladec sorkaror hoódde ham gorír, tuáñr, tor manúic toratori loi zaibói goi. Bormát zai ore hoódde ham goró, itara manúic honór dóilla, honór dóilla embassy tembesi di ore aníbollai kucíc goró, mitin goró, mazé hále ham man no. Bekkín hon Japanor de Cina. Japanor de Cina. Yíanoré hoddúr age loi zaiyóre báfa foribó, ar báfi hoddúr faror, yíanoré kucíc gorá foribó. Rohingya thaimot sára honikiye decót giyé de óile foran Bangladecót eriyóre zaiyégoi. Kiyá héçe fiçaiccoré foran funduttú zane mukuttú zaor no táibo de tálla. Rohingya thaimot sára zaibolla kucíc no goijjó. Yá noóile foran hontí zaiboi de onno faiba de, hom az hom Bangladecót ma foran tágile goi, híyan mazé kissú tíai faribá abbar. Aite górgan huníkiyóre zaite besi no zaiyógoi. Ze gór faiba, zibá rum, zibá kereya táikko, UN ottú tuáñre zibá bátor gór diyé, híyan huníkiyóre giya tiya gorí no zaiyógoi. Tuñí óite faro Rohingya thaimot sára giyó de óile 10-15 dinor bútore tuáñtte abbar aái zagói fore. Kiyá óitara de? Hólat diyóre, eçe hodún añárar Rohingya hodún hólat diyóre, sóol háil diye, enguriyóre, uitará de hólat diyóre, sóol háiye fangure háibolla. Boi roi, Mondhur bazaror mazé, Bosidongor bazaror mazé. Tuáñra zaiyóre mottóre ene, ikká guri foribá goi de hólat diyóre háibolla. Tuáñra ye zodi Mog hólat di hái no faror de óile, honó ham nai. Honó ham nai, tuwa no foribó. Zaiyóre hítarar foinot uçíba goi de. Aung San Suu Kyi re ekkán zuk giya lagaiyé, pabondi lagaiyé, decóitta ókkole. Hóde tui zeéñttola ana faiyós, hééñttola maincólla taalukat hom gorí felaiyós, eri di felaiyós. Tóile híbaye yían fúni fúniyóre 4 bosór fúrai giyé, 5 bosórot foijjére raijja komiti bañdá cúru goijjé, hóde aññí maincólla taalukat no gorír bóle. Decóitta ókkole hoór, toratori uggúa komiti bañdó, bana maincór dorza dorza zaiyóre taalukat goró goi. Bút luwa foribó to. Zo. Aung San Suu Kyi ye karwai gorér. 5 bosór fura zargói ar komiti íba bañdílo de. Bañdíyore hoódde aññí maincólla taalukat no gorór bóle NLD partiye. Zo fottí gorór doroza doroza. Karwai goró goi, maincólla taalukat goró goi, bec gorí hattú ki lage só goi. Raijjonitir kéla, híbar hoóde raijjonitir kéla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cisínore amol goró, faida táiba bidin.